Ja kada nyaman né, orang lelungan gaé saté sing teka. Yan, Yan. Apa tuh sunat-sunat, nanya marang tuaké. Né madan live streaming, yang tahu jak follow saya di IG. Sing tulungin ya jani. Né bang tulungin pang viral. Nah, nyantu bapak. Saté rasa followers. Peng lah nyamuk ngejalan. Bang, utangnya tuh papa.